Baxşedəm. Bəni bə şənişə, dəvarde har çi. Ovşımi baxşedəm, həşi baxşedəm. Dılvandi doy bəznem az bəştə çiçi, mıni pesutə muz, meşi baxşedəm. Rujiqori mınış çanədə kuşe. Iştə dandononış bo mıno suşe. Osmoni ıştə rık bə səmek kuşe, bə çımı səymə voşi baxşedəm. Sıftəku bə dınyo noxəş oməm bu, az be daspo oməm, be kəş oməm bu. Ha ğəmdə pebuşim, bə çəş oməm bu, bə mı qınə bədəçəşi baxşedəm. Har çim dıştə tavzon pamume, hədər. Orzuyonım hədər be, umume, hədər. Dınyom bə ğədəri faməme, hədər. Dı mı hespes kardə noşi baxşedəm. Bıbaxşım, nıbaxşım, bə ki çiç bəkam? Dimi çımı dardon bəbem bu bəkam? Isət ruşnə dınyo vindedəm kam-kam, mıni xəcil kardə çəşi baxşedəm. In bə mı eqıniyə baxşe, zındənim. In çoknə butəye, naxşe, zındənim. Az iqlə ıştəni baxşe zındənim. Xıdo, bıvot, mardə loşi baxşedəm.